Уе зӕр хорз! Республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ уӕ зонгӕ кӕны национ телеуынынады информацион службӕ. Студийы Калоты Дзерассӕ ӕмӕ цыбырӕй нӕ равдысты. То, что вы сможете выполнить поставленную задачу, у меня даже сомнений нет. С момента, как вы одели военную форму и сегодня отправляетесь на выполнение поставленных задач, связывает боевое братство. Цӕгат Ирыстоны афӕндараст кодтой мобилизацигонд цӕрджыты. Ӕфсӕддонтӕ дарддӕр сӕрмагонд ахуыртӕ цӕудзысты Донецкы бын. Беслӕны базарадон-экономикон колледжы байгом кодтой ног лаборатори. Ныр фидӕны хӕринаггӕнджытӕ ахуыр кӕнынц ног уавӕрты. Цы ногдзинӕдтӕ сӕм фӕзынд, уый тыххӕй нӕ программӕйы. Аивады дӕсны ӕмӕ ӕгӕрон курдиаты хицау Гуыбиаты Хъазыбегыл сӕххӕст 65 азы. Адӕмӕн уарзон актеры тыххӕй радзурдзыстӕм чысыл фӕстӕдӕр. Ӕнӕххӕст мобилизациимӕ баст мадзӕлттӕ Цӕгат Ирыстоны кӕронмӕ ӕрхӕццӕ сты. Уый тыххӕй сӕрмагонд оперативон штабы ӕмбырды фехъусын кодта республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло. Фӕнысан кодта, ӕфсӕддон къамистӕ дарддӕр дӕр кӕй кусдзысты, фӕлӕ ныр гӕрзифтонг тыхтӕ ӕххӕст кӕндзысты бархион ӕмӕ контрактмӕ гӕсгӕ службӕгӕнджытӕй. Уыдон дӕр цӕудзысты ӕвзӕрстытӕ ӕмӕ сӕ кӕндзысты ахуыр. Уый хыгъд регионы разамонӕг зӕрдыл ӕрлӕууын кодта, абон республикӕйы куыд бӕстӕ иннӕ субъекты, афтӕ кӕй райдыдта фӕззыгон ӕрсидтон кампани. У пъланмӕ гӕсгӕ ӕмӕ сӕрмагонд ӕфсӕддон операцимӕ ницы бар дары. Йӕ куыст нӕ бауромдзӕн колл-центры комкоммӕ бастдзинады номыр дӕр. Все мероприятия, связанные с призывом на военную службу военными комиссариатами совместно с органами власти, военнослужащих, пребывающих в запасе, прекращены. Поэтому военкоматы, военком республики и военкоматы, значит, подготовка и вручение повесток прекращена. Прекращена. Значит, в связи с тем, что мобилизационное задание по частичной мобилизации республикой выполнено. В дальнейшем работа военных комиссариатов по комплектованию вооруженных сил организована, должна быть организована только за счет приема добровольцев и кандидатов для прохождения военной службы по контракту. Второй момент. Мы должны организовать работу призывной, призывных комиссий по призыву на военную службу в соответствии с указом президента и приказом министра обороны. Военнослужащие, призывная кампания началась, военнослужащие, призванные на военную службу по призыву, однозначно не должны участвовать в специальной военной операции. Должны проходить военную службу в пунктах постоянной дислокации. Цӕгат Ирыстоны абон сӕрмагонд ӕфсӕддон хӕстӕ ӕххӕст кӕнынмӕ фӕндараст кодтой мобилизацигонд ӕфсӕддонты радон къорд. Дыууӕ къуырийы ахуыртӕ цыдысты Дзӕуджыхъӕуы, дарддӕр ма фӕлтӕрддзинад райсдзысты Донецкмӕ хӕстӕгдӕр. Ныфсы ныхӕстимӕ сӕм расидтис Сергей Меняйло. Ӕфсӕддонтимӕ ӕмӕ сӕ бинонтимӕ аныхас кодтой ме мкусджытӕ. Алчидӕр архайы йӕ фарсмӕ уӕвӕг адӕймаджы уӕлдай хатт ӕрбахъӕбыс кӕнын, йемӕ къам сисын. Ахӕм уавӕры рӕгъылӕууын дӕр ӕнцон нӕу. Ӕфсӕддонтӕн фӕндагмӕ бацӕттӕ кодтой тӕвдчъиритӕ. Тебе дорогу от семьи, от дома. Дыууӕ къуыри бӕрц сӕхи цӕттӕ кодтой Дзӕуджыхъӕуы. Ныр ахуыртӕ цӕудзысты Донецкы бын полигоны. Дзӕбӕх нын у, ӕнӕниз у. Мӕнӕ хӕдзармӕ чи хъӕмӕ кӕсы лӕппутӕ, уыдон куыд рӕсугъдӕй цӕуынц, ахӕм рӕсугъдӕй сӕ хӕдзӕрттыл чи бӕлой, ахӕм цард ракӕнын. Афтӕ нӕ кадджын Хуыцауы хорзӕх рауад. Мобилизацигонд чи у, уыдонӕй бирӕтӕм ис ӕфсӕддон фӕлтӕрддзинад. Фӕлӕ хи бацӕттӕгӕнгӕ адӕймаг бирӕ фӕныфсджындӕр вӕййы, зӕгъынц фӕсивӕд. Ма афтӕ зонгӕ стӕм ӕнӕхъӕн Ирыстоны фӕсивӕд дӕр. Уыдонӕй дӕр дзы ис ирон лӕппутӕ, офицертӕ дӕр нӕм ис, дзӕбӕх лӕппутӕ ӕмӕ уже нӕ кӕрӕдзи ӕмбарӕм. Уарзӕм, уже цӕхгӕвӕр дӕр имӕ хӕрӕн полевой выход дӕр, кӕмӕ дон нал вӕййы, уый ӕвӕрдон, ну куыд вӕййы, афтӕ армиимӕ. Ӕфсӕддонтӕн фӕндагмӕ ныфсы ныхӕстӕ загъта республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло. Куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй тагъд рӕстӕджы семӕ фембӕлдзӕн сӕрмагондӕй ӕфсӕддон операци кӕм цӕуы, уым. Аргъ скӕндзӕн уавӕрӕн. То, что вы сможете выполнить поставленную задачу, у меня даже сомнений нет. С момента, как вы одели военную форму и сегодня отправляетесь на выполнение поставленных задач, связывает боевое братство. Поэтому очень хочу, чтобы мы с вами после победы, а победа будет в любом случае за нами, потому что за нами правда. Вот так же встретились, может быть, не в строю, может быть, где-нибудь на улицах республики, в других городах, в других населенных пунктах. И поздоровались, обнялись и посмотрели друг другу в глаза. Официалон хай ӕмӕ арфӕйы ныхӕсты фӕстӕ ӕфсӕддон рӕгъмӕ фыццаг тындзынц мадӕлтӕ. Зӕгъынц, хъӕбул ауадзын зын у, фӕлӕ дӕм Фыдыбӕстӕ фӕдисы куы фӕсида, уӕд ӕмбӕхсӕн нӕй. Дзӕбӕхонтӕ нӕ бӕдӕлттӕ, ӕнӕнезӕй, Устур Хуцау ес нӕмӕ хъӕбӕр сугъд изӕдтӕ, Устур Хуцау лӕгти изӕд мадӕ Майрӕн син ӕнхусгӕнӕгонтӕ. Дзӕбӕхӕй ӕнӕнезӕй нӕбӕл тагъд рӕстӕги исӕмбӕлӕнтӕ. Ма тугъди хабар куд некӕдбал фегъосӕн. Хуцау нин уӕхӕн арфӕ раттӕд. Ныртӕккӕ Уӕрӕсейы ӕнӕххӕст мобилизацийы кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. 300 000 адӕймагмӕ ӕрсиды ныхас ӕххӕстгонд ӕрцыд. Дарддӕр ӕрмӕст бархионтӕ ӕмӕ контракт бафыссын кӕй фӕнды, уыдон. Ацы лыстӕгдзинӕдтӕ бынаты бамбарын кодта ӕфсӕддон комиссары хӕдивӕг. Военные комиссариаты получили необходимые указания о завершении мероприятий частичной мобилизации, оповещение, вручение, выписка повесток не осуществляется. В настоящий момент военные комиссариаты осуществляют уточнение документов, картотек. Работа по доукомплектованию подразделений будет осуществляться исключительно из числа добровольцев, обратившихся в военные комиссариаты, и кандидатов на военную службу по контракту. Фыццаг кӕмӕ ӕрсидтысты, уыдон ныртӕккӕ сты сӕрмагонд ӕфсӕддон операци кӕм цӕуы, уым. Цы фӕлтӕрддзинад райстой, уымӕй хай кӕнынц ногӕй чи ныццыд, уыдонӕн. Се хсӕн алы кары лӕгтӕ. Ӕрмӕст сӕ нысан иумӕйаг, райгуырӕн бӕстӕ ӕмӕ уарзон адӕмы бахъахъхъӕнын. Калоты Дзерассӕ, Дзгойты Алинӕ, Суанты Алан, Такоты Георги, Ирыстоны хабӕрттӕ. Сергей Меняйло раарфӕ кодта регионӕн разамынддӕттӕг центры кусджытӕн. Центр куы байгом, уӕдӕй рацыд 2 азы. Республикӕйы сӕргълӕууӕг сын радта бузныджы фыстӕджытӕ. Фӕнысан кодта ведомствойы кусджытӕ ӕнтыстджын ӕмӕ пайдаджын архайд ӕмӕ загъта фидӕнмӕ нысӕнтты тыххӕй. Регионӕн разамынддӕттӕг центр дзуапп дӕтты цӕрджытӕ ӕмӕ паддзахадон органты хсӕн бастдзинадӕн. 2 азы дӕргъы бакуыстой 25 курдиатӕй фылдӕрыл. Сергей Меняйло куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй регионӕн разамынддӕттӕг центры руаджы ӕхсӕнад цӕмӕй тыхсы, уый тагъддӕр рабӕрӕг вӕййы ӕмӕ фарстайыл ӕвӕстиатӕй бакусынц. Я хочу сказать вам слова благодарности, да, за то, что все-таки вы большую работу проводите. Да. Молодцы в этом вопросе. Вот когда мы с вами совместно все-таки эту работу в том объеме, в котором необходимо, наладим, да, мы сейчас делаем там ситуационный центр главы, куда будет стекаться вся информация. Вот вы тогда станете одной из составляющих этого центра. Тогда просто работа перейдет на более высокий и на новый уровень. Мы очень старались 2 года выполнять свою работу достойно. Нам очень приятно, что нашу работу оценили, оценили так высоко, что глава сам приехал, нас поздравил с двухлетием. Будем стараться продолжать в том же духе и наращивать обороты. Дыгуры, Ӕрӕфы ӕмӕ Кировы районты бюджетыл 2031 азмӕ ныхас цыд хицауады хӕдзары. Ӕмбырд ацыд премьер Дзанайты Барисы разамындӕй. Ӕхцайы фӕрӕзты фарстатимӕ баст рагагъоммӕйы бӕрӕггӕнӕнтӕ фехъусын кодтой муниципалитетты разамонджытӕ. Сӕйраг нысӕнттӕ баст сты социалон къабазимӕ. Бюджет нысангӕнгӕ ӕргом здӕхт цӕуы паддзахадон программӕтӕ ӕмӕ национ проектты архайдмӕ. Сӕйрагдӕр у, цӕмӕй районтӕ сӕ налогон хӕрдзтӕ ӕмӕ ӕфтиӕгтӕ сӕхӕдӕг фидынхъом уой. Уымӕй уӕлдай ӕфтиӕгты бӕрц фӕфылдӕр кӕнын. Абон ӕгас бӕстӕйы бӕрӕг кӕнынц тӕрхондоны пъырыстыфы бон. Ацы дӕсныйады кусын ӕнцон нӕу. Ӕнӕмӕнг хъуамӕ удыхъӕдӕй тыхджын уай. Нӕ дарддӕр ӕрмӕджы хъайтар Цӕрикъаты Маринӕ тӕрхондоны пъырыстыфӕй кусы ныр 18 азы дӕргъы. Равзӕрст дӕсныйадыл фӕсмон иу бон дӕр нӕ кодта. Бӕлвырддӕр ме мкусджытӕ радзурдзысты. Кругом. Афтӕ инструктажӕй райдайы объекты сменӕйы хистӕр Цӕрикъаты Маринӕйы кусгӕ бон. Бӕрӕг кӕны, йӕ дӕлбар чи ис, уыдонӕн сӕ бӕлвырдгӕнӕн гӕххӕттытӕ, сӕрмагонд фӕрӕзтӕ ӕмӕ хӕцӕнгарз цы уавӕры сты, уый. Ахсджиаг у алы лыстӕгдзинад дӕр. Тӕрхондоны ӕмбырды размӕ дӕр уӕдӕ йӕ архайджыты басгӕрст ӕнӕмӕнг хъуыддаг у. Уый ӕдасдзинады домӕнтӕм гӕсгӕ Маринӕйыл стыр бӕрнондзинад ис. Уавӕрмӕ ӕнӕрлӕугӕ цӕстдард, уыимӕ алы уавӕрмӕ дӕр цӕттӕ. Кусти медӕги ма сӕйрагдӕр ихӕстӕй сӕ еу ӕй багъӕуай кӕнун куд тӕрхонгӕнӕг адӕми, уотӕ прокуратури косгути дӕр, адвокаттӕ дӕр, удта иннӕ адӕм ка рбацӕуй тӕрхондонмӕ, уони дӕр. Уомӕй ӕной ма ӕмбӕлохӕни хӕстӕ ӕвӕрд ес кусти медӕги ма гъӕуама кӕстӕр приставтӕн сӕ кусти медӕги аразон кӕсонцӕ цӕмӕй сӕ кусти ихӕстӕ ӕнӕсайд кӕнонцӕ, уой туххӕй. Уголовный гъуддӕгтӕ еу бунатӕй иннемӕ бахӕссун ку фӕгъгъӕуй, уӕддӕр ечи ихӕстӕ дӕр ивӕрдӕнцӕ кӕстӕр приставтӕбӕл. Удта ма тӕрхондони сӕхе еске лӕгъуз ку фӕддаруй, хъӕлӕба ку фӕккӕнуй, уӕд уони дӕр ӕрсабур кӕнун махӕн ӕй нӕ ихӕстӕй сӕ еу. Тӕрхондоны пъырыстыфӕй Цӕрикъаты Маринӕ кусы ныр стӕс азы дӕргъы. Сӕрмагонд уӕлӕдарӕс ӕмӕ пъагонтӕ дарын ӕй йӕ сабибонтӕй фӕстӕмӕ фӕндыд. 2004 азы Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты физкультурӕ ӕмӕ спорты факультет каст куы фӕци, уӕд йӕ бӕллиц йӕ къухы бафтыд. Косун ку райдтон, уӕд ма бацудтӕн ахурмӕ институт управленимӕ, ма юридический факультетмӕ, ма уой дӕр каст фӕдтӕн дзӕбӕх бӕрӕггӕнӕнти хӕццӕ. Службӕйы дарддӕр ма Цӕрикъаты Маринӕ спортӕй архайынӕн дӕр рӕстӕг ссары, къуыри дыууӕ хатты тренировкӕтӕ кӕны тиры. Фараст азы дӕргъы та ӕхсы хӕстон хӕцӕнгарзӕй. Тӕрхондоны пъырыстыфты федералон службӕйы управленийы иугонд командӕйы хыгъды алыхуызон ерыстӕй уӕлахиздзау иумӕ дыууӕ хатты не сси. Ацы азтӕ йӕ къухы бафтыд спорты дӕсныйы ном райсын. Полностью, как говорится, ну, отдается вопросам тренировки, и, допустим, на сегодняшний день она является одной из лучших стрелков республики и неоднократно занимала и призовые, и первые места на чемпионате ФССП России и в том числе и на спартакиаде «Динамо» нашей республики. Маринӕйӕн кӕд уӕгъд рӕстӕг бирӕ нӕ вӕййы, уӕддӕр рӕстӕг ссары нывкӕнынадӕн дӕр. Йӕ коллекцийы ис алыхуызон жанрты дӕсгай нывтӕ. Уымӕй уӕлдай ма рауагъта чиныг йӕ мыггаджы тыххӕй. Информаци ӕмбырд кодта цыппар азы дӕргъы. Цыппар анзей медӕги исфӕндӕ кодтон мӕ муггаг Цӕрикъатӕн генеалогон бӕласӕ искӕнун ма ечи устур куст искодтан Цӕрикъати Майрбег Темурхъани фурти хӕццӕ. Анзӕ ма ӕрдӕги размӕ ба ма кинугӕ ниффинсуни ниффинсунбӕл байархайдтан, устур куст бакодтан, берӕ рауӕнти адтан ӕрмӕг ӕмбурд кӕнуни куд нӕхе республикӕй, уотӕ Кӕсӕг-Балхъари республики дӕр, Мӕскумӕ дӕр фӕццудан архивтӕмӕ, берӕ уӕлмӕрдтӕбӕл фӕххаттан ма еутемӕй ӕрмӕг ӕмбурд кодтан ма Байархайдта кинугӕ, цӕмӕй дзӕбӕх финст рауайа. Удыхъӕдӕй тыхджын, зӕрдӕйы та хӕлар. Йӕ равзӕрст дӕсныйадыл Цӕрикъаты Маринӕ никуы фӕфӕсмон кодта. Мидслужбӕйы лейтенанты хъуыдымӕ гӕсгӕ йӕ дӕсныйадыл ӕнувыд чи у ӕмӕ йӕ кусджытимӕ хӕларӕй чи цӕры, уый цыфӕнды куыстгӕнгӕйӕ дӕр амондджын уыдзӕн. Гӕззаты Зӕринӕ, Дзӕдзойты Фатимӕ, Цъӕхилты Лидия, Хъӕбӕлоты Дианӕ, Ирыстоны хабӕрттӕ. Дзӕуджыхъӕуы тымбыл стъолы фӕлгӕты ӕрдзырдтой хурӕнгӕс сабитӕ ӕмӕ сӕрмагонд инклюзивон ахуырады фарстатыл. Мадзал сбастой Дауны синдромы тыххӕй зоныны мӕймӕ. Республикӕйы скъолаты хурӕнгӕс сывӕллӕттӕн ахуыр кӕнынӕн фӕнд кӕнынц ӕппӕт хъӕугӕ фадӕттӕ саразын. Уӕлдай ӕргом аздӕхтой, 60 азӕй фылдӕр кӕуыл цӕуы, уыдонӕн куысты ныллӕууыны хъуыддаджы баххуыс кӕнынмӕ. Дзырдтой ӕрмадзтӕ саразыныл, уым-иу адӕм ног дӕсныйадыл фӕцалх уыдзысты. Очень актуально для нас взаимодействие нашей организации, сетевое взаимодействие организации «Время перемен» с образовательными сферами и системами республики. Дети посещают и детские сады, и школы, но нам хочется в эту тему углубиться, потому что можно все это более усовершенствованно делать. Беслӕны базарадон-экономикон колледжы студенттӕн хӕринаггӕнӕджы дӕсныйады сусӕгдзинӕдтӕ базонынӕн фӕзынд ног гӕнӕнтӕ. Фӕсивӕд архайдзысты WorldSkills-ы домӕнтӕ дзуапдӕттӕг фӕзуатыл. Пецтӕ, мигӕнӕнтӕ, уазалгӕнӕнтӕ алцыдӕр ног. Фӕлтӕрдджын ахуыргӕнджытӕ ӕххуысӕй хӕрзад хӕринӕгтӕ скӕнынц ныр дӕр. Ног лаборатори бабӕрӕг кодта не сфӕлдыстадон къорд дӕр. Ахуырадон лабораторийы куыст иу уысм дӕр не рлӕууы. Фидӕны хӕринаггӕнджытӕ сӕ ахуыргӕнджытимӕ иумӕ цӕттӕ кӕнынц зындгонд хӕринӕгтӕ. Эксперт ӕппӕт лыстӕгдзинӕдтӕ дӕр равдисы, фӕлӕ ӕрмӕст иу хатт. Дарддӕр сӕ фӕсивӕд хъуамӕ ӕнӕаиппӕй рафӕлхатой. Сделали абсолютно все, чтобы в кратчайший срок, к началу учебного года, открылась первая мастерская по стандартам WorldSkills. Обязаны давать детям все, чтобы они развивались и получали достойно ту специальность и профессию, по которым они сюда пришли и будут приходить учиться. Беслӕны базарадон-экономикон колледжы студенттӕ хӕрзад хӕринӕгтӕ кӕнын сахуыр вӕййынц практикон ахуырты уӕвгӕйӕ. Уый тыххӕй сын ӕппӕт хъӕугӕ гӕнӕнтӕ дӕр ис. Нырыккон домӕнтӕн дзуапп чи дӕтта, ахӕм пецтӕ, уазалгӕнӕнтӕ, хысӕзмӕнтӕн мигӕнӕнты руаджы ахуыртӕ цӕуынц бӕрзонд ӕмвӕзадыл. Ивддзинӕдтӕй разы сты куыд ахуыргӕнджытӕ, афтӕ фӕсивӕд сӕхӕдӕг дӕр. Узнали, что нам готовят специально лабораторию, чтобы мы повышали свой опыт. Мы всей группой это очень сильно ждали. Все очень удобно разделены цеха, кондитерский цех и кулинарный цех. Ну, никто никому не мешает, все очень грамотно расположено. Хӕринаг кӕнгӕйӕ студенттӕ ӕрымысынц ног рецепттӕ. Дыккаг курсы студенткӕ Ланна хыссӕ ӕвдулгӕйӕ уыцы иу рӕстӕг хъуыды кӕны, цы дзы скӕндзӕн, ууыл. Хӕринаггӕнӕг суыдзӕн, уый сабийӕ бамбӕрста. Уӕдӕ дӕсныйады дӕр йӕхи фӕлварын гыццылӕй райдыдта. Готовили печенье пальчиковое с разными видами начинок, четыре вида начинок. Там яблочные начинки, шоколадная начинка. Это нет, это только пальчики яблочные ну, и три вида печенья. И три вида печенья, да. Шоколадные, овсяные и кунжутные. Да. Хӕринаггӕнджыты ног лабораторийӕн аккаг аргъ скодта республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министр Алыбегты Эллӕ дӕр. Безусловно, учреждения, которые находятся в районах, не только в городе Владикавказ, к ним особое внимание. И то, что сегодня открылась такая современная мастерская, безусловно, это не может не радовать. Конечно же, среднее профобразование, оно должно быть практикоориентированным и ориентированным на экономику нашей республики, собственно, что мы и сегодня делаем. Фидӕны фӕсивӕды фӕнды дӕсны хӕринаггӕнджытӕ суӕвын. Ног лабораторитӕ та регионы арӕзт цӕудзысты дарддӕр дӕр. Зӕгъӕм, ноджыдӕр ма иу байгом уыдзӕн иннӕ аз Беслӕны. Дзӕдзойты Фатимӕ, Галабаты Анна, Бититы Давид, Ирыстоны хабӕрттӕ. Сӕйраг роль ахъазыд Гуыбиаты Хъазыбег. Цал ӕмӕ цал хатты райхъуыстысты ирон театры сценӕйы ацы ныхӕстӕ. Уӕрӕсейы сгуыхт артист, Цӕгат Ирыстоны адӕмон артист ӕмӕ адӕмӕн уарзон актер Лабон ӕххӕст кӕны 65 азы. Ивгъуыд бонтыл хъуыдыгӕнгӕйӕ йӕ равзӕрст фӕндагыл фӕсмон нӕ кӕны. Йе рыгон бонтӕ ӕмӕ царды фӕндӕгты тыххӕй Гуыбиаты Хъазыбег радзырдта нӕ уацхӕсджытӕн. Бӕллыд спортсмен суӕвынмӕ, фӕлӕ тренировкӕйы рӕстӕг цы цӕфтӕ райста, уыдон ын йӕ бӕллицтӕ фӕсыкк кодтой. Гуыбиаты Хъазыбеджы бафӕндыд йӕ тыхтӕ аивады бафӕлварын, ӕмӕ нӕ фӕрӕдыд. Йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй хъысмӕт афтӕ хуымӕтӕджы нӕ рауад. Ерыс Мӕскуыйы цы фӕцахуыр кодтон ӕмӕ сӕ зониндзинӕдтӕ райстон, уыдон фыццаджыдӕр мӕнӕ ирон сценӕйы ӕвдыстон. Стӕй ирон сценӕйы куы архайдтон, уӕд ам цы курдиатджын адӕм уыдысты, уыдонмӕ кастӕн. Ӕрыгон, курдиатджын уӕлмонц ӕнкъарӕнтӕй дзаг ахӕмӕй ӕрбакъахдзӕф кодта Гуыбиаты Хъазыбег театры къӕсӕрӕй. Щукины номыл театралон институт каст куы фӕцис, уӕд ӕрыздӕхт Дзӕуджыхъӕумӕ. Фӕлӕ стыр сахарӕй дӕр курдиатджын актер не нтыст. Хуыдтой йӕ спектакльтӕм, зӕрдӕ йын ӕвӕрдтой сӕйраг рольтӕй, Фӕлӕ цӕхӕрцӕст лӕппуйы фыдыуӕзӕг йӕхимӕ ӕлвӕста. Ирон театры кусгӕйӕ йӕ фыццаг сӕйраг роль уыд режиссер Бекъойты Розӕйы ӕвӕрд спектакль «Мезозойская история-йы». Дарддӕр Цомахъ, Цола, Чепена, Гамлет. Ӕдӕппӕтӕй 150 ролӕй фылдӕр, кӕцыдӕртӕ йӕ зӕрдӕмӕ хӕстӕг айста. Цомахъ куы райдыдта ӕвӕрын Хуыгаты Геор, уӕд ӕз ӕрыгон актер уыдтӕн. Мӕ мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдис. Цомахъ революционер, уӕд ӕз дӕр ахӕм ӕрыгон уыдтӕн, раст дзурӕг, рӕстмӕ цӕуӕг, фидар лӕппу. Малфамбылы чи хъазти, Икъаты Мӕирбег, Тлататы Бексолтан, Тӕбӕхсӕуты Балойы чызг. Нахъхъӕн театр иууылдӕр уыдысты Налфамбылайы, стӕй дзы хъазты сӕйраг роль. Ӕмӕ Тынг фӕцис мӕ зӕрдӕмӕ. Алы актер дӕр бӕллы, цӕмӕй йе сфӕлдыстадон фӕндаг ӕнтыстджын уа, фӕлӕ Хъазыбеджы канд хорз актер ӕмӕ разамонӕг суӕвын нӕ фӕндыд. Ахсджиаг ын уыд адӕймаджы хуыздӕр миниуджытӕй ӕххӕст уӕвын. Разамынд дӕтты республикӕйы театралон архайджыты цӕдисӕн. Уӕдӕ йӕ фӕрцы дӕсгай бинонтӕ райстой ӕххуыс куыд материалон, афтӕ медицинон, райстой ахуырад. Кусынц инклюзивон къордты рӕзтыл дӕр. Йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй адӕм хъуамӕ кӕрӕдзийӕн ӕххуыс кӕной. Фыццаджыдӕр мӕнӕн Мӕ хӕс уыдис актертӕн ӕххуыс кӕнын. Актертӕн. Ныр та, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сӕйраг куыстӕн цӕдисы хицау уӕд, уый у мӕнӕн мӕ хӕс. Мӕ сӕм ӕххуыс кӕнӕм, нӕ бон цы у алцӕмӕй дӕр. Бирӕ цот кӕмӕн и, рынчын чи у, нӕ бон цӕмӕй у, алцӕмӕй дӕр. Мӕнӕ ацы дуары къӕсӕрыл чи ӕрбахизы, уымӕн нырма иу адӕймагӕн дӕр нӕ загътам. Ӕцӕг ӕмбал уарзон фыд ӕмӕ баба йӕ кусджытыл ӕнувыд разамонӕг, театралон роль уа ӕви царды мидӕг алцыдӕр ын иттӕг хорз уайы, уый та уый тыххӕй ӕмӕ алы хъуыддаг дӕр кӕны уарзондзинадимӕ. Ацы ахсджиаг бон та йӕ фарсмӕ ног ӕрбалӕууыдысты йӕ бинонтӕ, Цӕгат Ирыстоны паддзахадон академион театры артисттӕ. Наш фильм фанат, наш Рокоссовский, наш Гагарин. Актер, талант. Уӕвгӕ сӕ кӕцыдӕртимӕ Гуыбиаты Хъазыбег куыд актер, афтӕ рӕзыд иумӕ, схъомыл ӕй кодтой куыд артист, байгом ын кодтой аивады алӕмӕты дунемӕ фӕндаг. Йӕ кӕстӕр ӕмкусджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй сын сӕ фыццаг къахдзӕфтӕ кӕнгӕ Хъазыбег стыр ӕххуыс кодта кӕм ныхасӕй, кӕм хъуыддагӕй. Ардӕм куы ӕрбацыдтӕн, уӕд цӕхӕртӕ калдтон, цӕхӕртӕ афтӕ, мидӕгӕй артау сыгъдтӕн, мӕ зӕрдӕ сыгъдис. Мах Мӕскуыйы нӕ баззадыстӕм, уымӕн ӕмӕ фӕндыдис Ирыстонмӕ ӕрцӕуын. Ӕмӕ мӕ фӕндыдис ӕрмӕстдӕр сценӕмӕ рацӕуын, ирон сценӕмӕ. Ӕмӕ мын алы фадат дӕр уыдис. Ӕз куы ссыдтӕн, уӕд мын радтой фатер. Алцыдӕр мӕм уыдис. Ницы хъуаг уыдтӕн. Цы сты 65 азы царды мидӕг? Гуыбиаты Хъазыбег ма ныр дӕр мидбылхудгӕ зӕгъы, фидӕны ма йӕм бирӕ рольтӕ кӕй кӕсы. Йӕ размӕ ӕвӕры бирӕ нысӕнттӕ, фӕлӕ йӕ сӕйраг бӕллиц амондджын адӕймаг уӕвын, ӕмӕ йӕ къухы бафтыд. Гӕззаты Зӕринӕ, Козаты Валерия, Гаппуаты Хетӕг, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Цӕгат Ирыстоны дарддӕр цӕуы националон культурӕты ӕппӕтадӕмон фестиваль «Алтын Майдан». 300 архайӕджы бӕстӕйы алы регионтӕй, этнологийы изӕртӕ, равдыстытӕ, адӕмон сфӕлдыстады армукъатӕ. Мадзал бабӕрӕг кодта не сфӕлдыстадон къорд. Алтын Майдан тӕтӕйраг ӕвзагӕй ратӕлмац кӕнгӕйӕ нысан кӕны сызгъӕрин фӕз. Мадзал афтӕ хуымӕтӕджы нӕ рахуыдтой. Йӕ нысан у Уӕрӕсейы регионты культурон бастдзинад хъӕддыхдӕр кӕнын. 300 архайӕджы Хъӕрӕсе, Черкес, Татарстан, Саратовы област, Хъалмыхъ, Удмуртия. Цӕгат Ирыстоны Алтын Майдан цӕуы дыккаг хатт. Мы были во многих республиках, но то радушие, та доброжелательность и то желание помочь, которое есть здесь у всех структур, начиная от министерств и завершая, скажем, полюбившимся нам педагогическим колледжем, огромное желание помочь, и мы видим, как нас опекают. Поэтому возвращаешься туда, где комфортно. Фестивалы географи азӕй-азмӕ уӕрӕхдӕр кӕны, ирд ӕмӕ хӕдхуыз коллективтӕ кӕрӕдзи зонгӕ кӕнынц сӕ адӕмыхатты культурӕимӕ, уырыссаг, ирон, тӕтӕйраг адӕмон кӕфтытӕ ӕмӕ зарджытӕ, национ инструменттыл зӕрдӕмӕхъаргӕ цагъд, аивады руаджы райгуырӕн бӕстӕйы хъӕздыг истори равдисын алкӕй къухы дӕр бафтыд. Очень много присутствует, как бы, во-первых, любви, это прям чувствуется на самом деле с первых минут. И много кто участвует. То есть мы заехали в гостиницу, и там очень много людей из Ярославля, из Новосибирска, то есть и со всеми можно пообщаться, узнать что-то новое, поделиться своими эмоциями. Фестивалы архайджытӕн арфӕйы ныхӕстӕ загъта республикӕйы фӕллой ӕмӕ социалон райрӕзты министры хӕдивӕг Мамайты Анжела. Алы къорды курдиат дӕр фӕнысан кодта хицӕнӕй. Бирӕнацион Уӕрӕсейы культурӕимӕ базонгӕ уӕвынӕн ам ӕппӕт фадӕттӕ дӕр ис. Я сюда приехала, потому что сюда приехали все, и тут очень много всего интересного, а я за движ, любой. Я люблю повеселиться с друзьями и все такое. Тут много моих знакомых и друзей. Фестивалы дыккаг бон сбастой этнологион конкурс Ӕртхуронимӕ. Зарджытӕ, кӕфтытӕ, музыкалон инструменттӕ. Ерыс кӕнынӕй фестивалы архайджытӕн ахсджиагдӕр у сӕ адӕмыхатты культурӕ ирдӕй равдисын. Зӕгъӕм, ацы зӕлтӕ сты Хъалмыхъхъы фольклорӕй. Дӕсныйад ӕвдисӕн ахуыртӕ, хӕрзаудӕн концерттӕ, хъалмыхъхъаг тӕтӕйраг уырыссаг этнологийы изӕртӕ. Фестивалы директор Бестауты Георгийы ныхӕстӕм гӕсгӕ культурон бастдзинады руаджы Дзӕуджыхъӕумӕ цымыдис кӕнынц туристтӕ дӕр. Мы увидели очень много разных национальных танцев и очень интересно их религия, их традиции. И познакомились с некоторыми из их представителей. Дарддӕр республикӕйы уазджытӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсынц экскурситӕ, фендзысты Ирыстоны хӕхтӕ ӕмӕ кӕмттӕ. Нӕ культурӕ ӕмӕ ӕгъдӕуттимӕ базонгӕ уӕвгӕйӕ та, ӕнӕмӕнг кӕй ӕрыздӕхдзысты, уый дызӕрдыггаг нӕу. Дзӕдзойты Фатимӕ, Дана Малышева, Дудайты Артур. Ирыстоны хабӕрттӕ. Нӕ радон эфирмӕ уырыссаг ӕвзагыл кӕсут фараст сахатыл. Хӕрзизӕр.